Eh. Eh. Taka ka rin ako na mo ditang pilaw mo. Ano mo ditang pilaw mo? Ano mo ditang pilaw mo? Ano mo ditang pilaw mo? Dali, kunan mo pa ditang aliwa. Kunan mo ditang aliwa. Atimpa ka rin, atimpa ka rin. Kunan mo la. Kunan mo la. Orita pa ulunan. Itang ulunan mo. Kunan mo la. 1, 2, 3, go! Orita, kunan me, kunan me, kunan me. Kunan me. Kunan me, dali. Ay, unan mo, unan. Ulunan mo. Sige pa. Lura! Tayo pa eh. Balik te. Balik tita. Kunami ta. Kunami. Balik te. Pay ako na may pay. Kunami. 1, 2, 3. Wah! Ta kunami. Kunami. Ta ka rin. Balik me. Kunami. Bilisam. Kunami ta pa may pay. Okay? May bagal na ka. Kunami na. Bilisam. Likod. Yay! Yay! Stand up. Dali, stand up. Stand up. Stand. Yay! May pagali, Pepe. Ay, pakpak na ako. Bakit mo papakpak? Ay! Kikik! Kikik! Kikik ba ka no? Kikik ba pa? Kikik! Tantaran chuchuro pa ka no? Tantaran chuchuro! Dance ka pa? Ay, kalandang mo. Wow! Balo ng bibidyo ya? Dilat, dilat, dilat. O, tel, bulatel ka no? Tel, bulatel pa. Tel, bulatel. Tel, bulatel pa. O, align. Align ka ta. Align. Align. O, align. Align, dali, align. Align pa. Tametong. Align. Ay, ali. Apir. Apir. Ay! Ba't bait min ka akong gamat? Align. Align. Dali, align. Apir. Apir. Mana amri mo? Tel, bulatel. Tel, bulatel. Mana kan tel, bulatel? Tel, bulat. Dan siya yan eh. Tantaran chichuru, tantaran chichuru, tantaran chichuru. Oh, tel, bulatel pa. Yee! Ito ang ditong teeth mo? Ditong teeth. Ay, kayo yun eh. Oh. O, tel, bulatel.